Gott erméiglecht duerch deng Gnod, dass dëst Kand un der Broscht vun dengem zarten Erbaarmen an denge léiwe Virsuerg drénkt a mat der Fruucht vun dengen himmlesche Beem ernährt gëtt. Looss net zou, dass et vun iergendengem anere versuergt gëtt, ausser vun dir, well s du et selwer duerch d'Kraaft vun dengem erhuewene Wëllen an denge Muecht erschaf an an d'Liewe geruff hues. Et gëtt keen anere Gott ausser dir, dem Allmächtegen, dem Allwëssenden. Gelueft bass du, o du, deen ech iwwer alles gär hunn. Looss iwwer dëst Kand de séissen Doft vun denger himmlescher Gottheet an de Parfum vun denger helleger Gonscht blosen. Looss et der Schutz sichen am Schiet vun dengem héchsten Numm, o du, deen s du d'Räich vun den Nimm an Eegenschaften am Grëff hues. Du hues wierklech d'Muecht ze maachen. Wat s du wëlls, an du bass tatsächlech de Mächtegen, den Héchsten, den ëmmer Verzeienden, de Gnädegen, de Generéisen, de Barmhäerzegen, Bahá'u'lláh. Bahá'u'lláh, Dass mar, mäi Gott, eeneg iwwer dech deng Gnod, dass dëst Kand un der Broscht vun dengem zarten Erbarmen an denger léiwer Virsuerg drénkt a mat der Fruucht vun dengen himmlesche Beem ernährt gëtt. Looss net zou, dass et vun iergendengem anere versuergt gëtt, ausser vun dir, well s du et selwer duerch d'Kraaft vun dengem erhuewene Wëllen an denger Muecht erschaf an an d'Liewe geruff hues. Et gëtt keen anere Gott ausser dir, dem Allmächtegen, dem Allwëssenden. Gelueft bass du, o du, deen ech iwwer alles gär hunn. Looss iwwer dëst Kand de séissen Doft vun denger himmlescher Gottheet an de Parfum vun denger helleger Gonscht blosen. Looss et der Schutz sichen am Schiet vun dengem héchsten Numm, o du, deen s du d'Räich vun den Nimm an Eegenschaften am Grëff häls. Du hues wierklech d'Muecht ze maachen, wat s du wëlls, an du bass tatsächlech de Mächtegen, den Héchsten, den Ëmmerverzeienden, de Gnädegen, de Generéisen, de Barmhäerzegen, de Barmhäerzegen. Bahá'u'lláh, Bahá'u'lláh. Du hues wierklech d'Muecht ze maachen, wat s du wëlls, an du bass tatsächlech de Mächtegen, den Héchsten, den Ëmmerverzeienden, de Gnädegen, de Generéisen, de Barmhäerzegen. Bahá'u'lláh. Bahá'u'lláh.